pagi semuanya. Balik lagi bersama saya Pawan Iroh. Bersama saya selama 90 tahun ke depan pasti akan menemani Anda dan membacakan berita teraktual, terupdate, dan terbaru pastinya. Kali ini saya akan membacakan berita tentang COVID-19, Corona atau COVID-19. Dikabarkan penyakit ini telah menyerang seluruh dunia. Ih, cuyu, aduh, sama beginian dong takut. Iyalah, kecil ini mah. Dia memainkan ajal. Buat kalian semua, tetap jaga kesehatan, jaga kebersihan, selalu cuci tangan, cuci baju, cuci otak, Apakah dia sepertinya begitu. Selamat. Terima kasih Zeus, terima kasih. cuci baju, cuci badan, cuci semuanya, pokoknya tetap jaga kesehatan. Kayaknya pada parno nih. Gue isengin ah. Nampaknya dia terjangkit. Candege. Gitu doang lu ketipu. Ini dah, canda mulu, kapan kelarnya enggak? Udah, mending gue jogging dulu. Gue cari nafas, keluar, cari angin gitu. Ya. Jangan percaya padanya. Ayo kita cek dia. Candege. Bang.